Ini informasi penting buat teman-teman semua, yaitu kasus yang lagi booming, yaitu kasus gagal ginjal akut pada anak-anak yang terjadi secara misterius, secara tiba-tiba, dan penyebab pastinya juga belum diketahui teman-teman. Si kecil awalnya sakit batuk, demam, pilek, diare seperti biasa, tapi akhirnya berujung dengan gagal ginjal akut teman-teman. Penurunan fungsi ginjal yang terjadi secara signifikan dan ditandai dengan penurunan produksi air kencing. Bahkan dalam 24 jam tidak kencing sama sekali teman-teman. Kasus ini juga sudah ada di Indonesia teman-teman. Maka itu Ikatan Dokter Anak Indonesia mengeluarkan rekomendasi untuk menghindari penggunaan obat sirup paracetamol teman-teman. Rekomendasi itu keluar atas temuan kasus ini, di mana puluhan anak yang meninggal akibat gagal ginjal akut di Gambia teman-teman. Ternyata setelah ditelusuri, salah satu pemicunya karena penggunaan sirup batuk yang telah terkontaminasi dengan bahan kimia etilen glikol teman-teman, dan juga dietil glikol. Ini dia merek obatnya yang diduga sebagai pemicu kasus di Gambia itu teman-teman. Obat-obat ini adalah produksi dari farmasi India. BPOM sudah merilis kalau obat-obat batuk ini tidak ada di Indonesia, juga tidak terdaftar dan tidak diedarkan di Indonesia teman-teman. Jadi teman-teman tidak perlu terlalu panik. Akhirnya sebagai bentuk kewaspadaan diri dari Ikatan Dokter Anak Indonesia mengeluarkan rekomendasi untuk mewaspadai penggunaan obat sirup paracetamol teman-teman. Karena sampai saat ini belum ada rilis resmi dari BPOM menyatakan bahwa sirup paracetamol ini berbahaya. Jadi kita tunggu dulu rilis resmi dari BPOM teman-teman, karena saat ini masih diuji di laboratorium. Ikatan Dokter Anak Indonesia hanya mewaspadai, bukan menyetop, bukan menghindari, dan bukan disuruh dihentikan, hanya mewaspadai teman-teman. Ini bukan akhirnya membuat kalian para orang tua jadi takut, panik menggunakan sirup paracetamol ini. Balik lagi, ini belum terbukti sebagai penyebab dari kasus gagal ginjal akut yang terjadi pada anak-anak teman-teman. Alternatifnya bagaimana kalau anak saya demam nih dok? Saya kan sudah takut duluan karena baca berita ini. Jadi sebagai pengganti paracetamol sirup, langkah-langkah berikut perlu teman-teman lakukan jika anak teman-teman itu demam. Yang pertama, kompres dengan air hangat dan tetap berikan ASI atau cairan sehat yang cukup teman-teman. Yang kedua, jika perlu obat, bisa menggunakan paracetamol tablet, paracetamol kapsul. Juga ada sediaan supositoria yang bisa dimasukkan melalui dubur teman-teman. Yang ketiga, konsultasikanlah dengan dokter spesialis anak jika demam tidak berkurang dalam waktu 3 hari teman-teman. Dan teman-teman harus waspada jika anak, terutama balita, mengalami penurunan volume air kencing atau jarang kencing teman-teman. Sekian dulu topik kita hari ini. Semoga topik ini bermanfaat dan berguna untuk teman-teman. Jika topik ini berguna, silahkan di-subscribe teman-teman supaya di kemudian hari saya akan buat video-video yang lebih bermanfaat tentunya. Terima kasih dan salam sehat teman-teman.